Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Atsikana wachita. Masteni oye. Your Excellency, I was given 2 minutes. I think my 2 minutes has elapsed. Thank you very much for listening. Let's give him another round of applause. It's a joyous moment. It's something that we have ever dreamed. Now we are living the reality that the girls have given to the nation of Malawi. Your Excellency, at this point, allow me to invite the Honorable Minister of Sports, who also do the honors of inviting you to speak to the girls. A round of applause as the Minister is coming. Mufanye palamuliro masipa my head. Your Excellency, Professor Getrude Mutharika, the First Lady of the Republic of Malawi. Dr. Justice Saidi, Chief Secretary and the Cabinet, Board Chair, Mr. Jim Karowa, the Board Chair of National Bank, Mr. Fred Buhaya, Farm President, Ndonazi Nzanga zili hapa mwenendolo mwanu, Kumansu ndaona Meya, mwendaso mwanu, APS, mwendaso mwanu, ndi ma MP onse mose kuzana kulepete mweso mwanu, distinguished guests, dear Scorchers, ladies and gentlemen. Your Excellency, today I stand here as a very proud minister and as a very proud Malawian. Our girls went to Morocco for the first ever WAFCON, but they did not go there just to participate. They went there with power. They reached the final, became runners-up, and most importantly, qualified for the FIFA Women's World Cup for the first time in our history. My dear Scorchers, mwarimilira kwambiri. People used to ask, what is tega izi? Malawi angafike hapa ini awa nkukuta moyo zimatega atu izi. Now the answer is simple. Zikutega. And these girls have shown us that Malawi siyamasewera. Ndi Professor Alfred Gangata ndizoteka. Your Excellency, this achievement is also a result of I take it again. Your Excellency, this achievement is also a result of the leadership of Excellency Professor Alfred Gangata. His commitment to empowering young people and women. We thank His Excellency for believing in our youth and in sports. To our Scorchers, you may
have returned without a WAFCON trophy, but you came with something bigger. You brought us pride, unity, history, and the World Cup ticket. Brazil. Your Excellency, it is now my singular honor and privilege to present you, the Scorchers, our history makers. Thank you, Your Excellency, and thank you, Anzanga Tsulabwe. Pamalo bakakhala ma MP. Honorable Alfred Gangata, Minister of Youth, Sports and Culture. Nduna zathu zonse zimene muli pano. My MP athu. Mulandire ulemwano. The Chief Secretary to the Government, Dr. Justin Saidi, Mr. Jim Karua, Malawi National Council of Sports, Board Chairperson, Mr. Fleetwood Haya, Football Association of Malawi President, and all your executive committee, Board Chair of National Bank of Malawi, Amea Tunsal Pompano, Maria Maijali Pompano, Mai Gunje Muli Pompano, Sara Muli Pompano, Scorchers zathu mulandire ulemwano. Chambirira ndisadapite kutali ningofuna ndipereke uthenga umene apereka president kuti iwowo ndiwokondwera kuti mwabwera kuno. Angotanganidwa pang'ono kumano tili pano iwo akujowa kuti muli pati. Amandikumbutsa kuti nthawi imene munali ku Morocco timapeza kuti tikuonera sitimamisa timaonera pena pake apresident kuti mwina mwake amafuna kuti kutsaba kuti andibisire passport chifana aganiza kuti mwina mwake ndikhoza kwathawa ine uyo ulendo wa ku Morocco chifukwa zimene mwachita nzazikulu kwambiri.
I stand before you today as a proud mother. Very proud, who has been blessed with the beautiful daughters. Amene asintha maganizidwe awantu. Even world record. Amangoti Nigeria, Nigeria, Nigeria. Amalawi lili kuti? Mwaisintha world record. What more could I have expected as a mother? Kuposa ndi zimene mwachita. I'm so proud of you. Ngakhe kuti taomba kale m'manja. Teni tiyimirire. Taombereso m'manja mu Scorchers athu. Mwina ndingathe kunena tu amene ananenerajo kuti 1, 2, 3 timbe m'manja. Titero eti? Ama likwero atani? Oh. 1, 2, 3. Thank you very much. It fills me with a great pride to welcome you today here at the State House. After the Hills welcome yesterday. Yesterday it was massive. It is just a testament of what you have done, how happy the Malawians are. It was just a testament. Just imagine, muna kauti munabwera masana, sina kachilika nzotani. Kukanavuta. Mwatika pa mapu. Ndikuuzeni, mwina simmadziwa ma Scorchers. Timaona kuchedwa. Kuti muchoka kusasa kuti timachita kufunza, auti ndege sinanyamuke. Ndege sinanyamuke. Ndege. Kuti ndege sinanyamuke ifwa cha. Maona abo amene na kumene tinakhala ku VVIP. Amafotokoza kuti gari moto inakhala mathamanga kwambiri. Kwezi ife tangopita ukatenga ma Scorchers iwo. You can imagine. Kuti mwatipatsa chimwemwe. We are so proud. The whole country very proud of you. Are you happy, madam? Thank you. Mene ndege imafika. Ndege takati kuzoona kuyambira tili ana. Aeroplane. Kuyambira koma naga ndege ya dzulo. It was so special. Aliyense mafuna kuti aione ndege ngati kuti sitinaionepo. Kumachita kuiona mpaka ojambula. Kumabwera ndege zambiri. Ife timaziona apo kuti tichambula ngati. Koma dzulo ojambula mpaka kuijambula ndege ikutere. Nde tinadzamva kuti amene akuyendetsa ndegeyo mapilot. Nesha. With the power. Oti ndimaganizira kuti kodi inakhala kuti mmalere ndege amakhoza kuitsegula iwo nkulowa. Tinakalowa dzulo halfway. Koma takunyadirani. Dzulo mene zinalili dzulo tu. Pamene paja wina adakafapo. Stampede inali pamene pachapo. Aliyense was just excited. Kuti koda angokunyamulani. Ife tinabwera nti ana tatu toti tikupatseni mawu. Atapondedwa ndi akulu.
tokhaso kumapondana tokha kungokuonani pamene pacha tokhaso kumapondana tokha temwa sikero what amakudziwani anawo aliyense munampatsa chimwemwe mpaka na pano tili ndi chimwemwe. By overcoming the odds to defeat Nigeria, Ghana, mpaka Algeria, amaranki akulu tu. What if we were ranked pansi kuti no, Malawi cannot do, as they say, they went there just to participate. Koma munangu amba kutizimula modzi. You sent a message that you didn't go there to participate. You meant business. Though you haven't brought the trophy, but you have brought the victory to Malawi. You have brought us the happiness. You have brought us the unity. Komanso panali malaita moments. Muli kumene kukuafuka. Sukuti zonse zimayenda bwino. Panali kumangofika kuti ati nail biting kungogwira chonchi kumangoti koyezera blood pressure kamakaso kali pati pena kukwera blood pressure 175 oti inuyo atsikana inu munakhatu simunachite bwino simunakatipeza ti ndi moyo pressure pena imakwerera inunso makhala ndi pressure kumeneku. To our technical team, what else can I say? Our coach, Mr. Faziri, and your team, you have proved that Malawi has talent. Our local talents to take Malawi forward. Tukuyembekezeranso ena ngati. Now, pena pake ndimawerenga kuti afaziri mene mpira wangu othamu ndiye kuti contract yayo yatha. Inesha. Zimayendanso choncho? Zimatero? Kuti amatero? Kuti tsopano ufiti wake ukhala wa mtundu wanji. To the leadership of FAM and Women's Football Committee, I say congratulations. To National Bank, I say thank you. You didn't only sponsor and sit back. You were there in Morocco. You can imagine, what a sponsor. You were there in Morocco. And the National Bank even sponsored some of our people, even the ministers. Some of the ministers were there. We say thank you. To our players, but the whole world. Oti panopo ningogaza kuti naneso sinikapezeka trip ikakunja nzikavala Scorchers. Chifukwa olemekezeka ena anandifotokozera ali ku Ghana akuti anavala Scorchers. Koma kaenda, Malawi Scorchers, Malawi Scorchers. Kusozeti mwatika pamako.
oti mwina tinkati tikamaenda kumachita manyazi kuti akamakufunsa mwina uli mushopo, where are you coming from, where do you come from, umakhoza kusintha kuti mwina I come from South Africa. Koma panopo tilimba mtima, I come from Malawi, kumene kuli ma Scorchers. Inu muganizire kuti amene amalemba kapena amene akukondani ndi maiko onse. Ndinawerengaso pena pache kuti somebody from South Africa amene kuti he's part of team ya ma Scorchers, akuti nayeso anathandizira mwina nkutheka komano aliyense amafuna kukhala part of the winning team. Ndiye mudziwe kuti muli ndi abwenzi ambirimbiri amene amakuonerani. Timaona timaklipi kata ku Ghana, ta ku Nigeria, tambirimbiri tomanena za ma Scorchers. Oti mmene amachita introduce kumati yena ali under 20. Ino maganizira kuti kodi ife under 20 kuti tupanga chani? Ndimadzifunsa ndeke kuti mmene ndali under 20. Ndipanga chani? Koma anzatu under 20 atiyimirira kale ife. Under 20 kumachiyimirira ife. Congratulations. As we prepare for World Cup next year, I would like to encourage you kuti ku World Cup uko ku Brazil uko mukangochita zimene munachita kuti WAFCON. Anapempha kuti pofunika support. Ine ndine ndani kuti ngisayane. Support imeneyo tikutsimikizireni kuti tipereka. Tipereka osati mwaine ndekha koma nduna iziziri apasi. Ma MP awali apa. Bali ameya apa. Tidzagwirizana nthawi imeneyo kuti tikuthandizeni. Sicho mwecho. Ati budget itani kodi ibwere. Once again, ndifuna ndikuchite ndicongratulate kuti mwatimvetsa kukoma. Komanso mwina ndisanamalize nungofuna kuchita recognize Sabina Tom amene she got injured akusewera ndi Zambia. She got injured. I wish her well, quick recovery. Komanso chifukwa cha unit yanu kumukonda, timaona nditu majezi ake mumatani, mumachita display. Chabwino, ifeyo trophy sidabwere nayo. Koma ifeyo golden boot ili kutiko. Golden boot yabwera kuno. Komano ndangodandaula kuti golden boot yo yayiwalidwa. Chifukwa bwezi kuti asira masteni tu golden boot. Munakasira masteni. Kuti nawonso masteni adziona chotani choonetsa anthu. With these few words, once again, I just want to congratulate you. Kuti mwatipatsa moyo wabwino. Mwatipatsa chimwemwe. Mwatipatsa happiness. God bless you. And God bless us all. Thank you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.